salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City, para sa edukasyon di kalidad.
Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado?
Dedan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po nga pala si Dolores Gutierrez. Na-detect po akong diabetic ako. Ang dami ko pong gamot na iniinom. Sa umaga pa lang, 4 na. Pagkakain ko naman sa tanghali, 3. Pagkakain ko naman sa gabi, mga 3-4 yun. Hindi pa ako na normal. Lalong dumami po yung sakit ko. Kaya po, nagpasya na po ako na sabi ko sa asawa ko, buti pa lumipat ako kay Doc. Sinabihan nga ako ng asawa ko na, bakit ka lilipat kay Doc Renz? Tubig lang doon. Gagaling ka pa sa tubig. Sabi ko, hindi kasi ang dami kong testamentong na papakinggan sa radyo. Hindi, basta lilipat ako doon. Inumpisa pa akong gamutin ni Doc Renz. Tinignan ni Doc yung lahat kong lab, yung reseta, kung anong klase ng gamot. Sabi ni Doc Renz, o sige nanay, ganito lang gawin mo, sumunod ka sa bawal ko para gumaling ka. Ang laki ko pong pasasalamat kay Waterdoc kasi ang dami ko na pong doktor na pinagdaanan. Kay Waterdoc lang po ako gumaling. Kaya salamat po ng marami. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc.
tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Hatid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sad kun ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyo. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman ng hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa kin kita kan bulan na Pebrero aldaw kita nin Webes. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Jimmy Guanzon ang samuyang Chief PSG. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Barasenan sa mga kaibahan ngunya na pagkaldaw. Saod dyan sa sentro ka na siyudad nin Iriga. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. So bago na hihiling ta na so sirang ka na saldang. Agad ngunyan bigla na naman na nagbaguan na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Tercer Distrito kan probinsya ni Albay. Igdi po sa bilog na Rinconada area sinmana probinsya ka na Camarines Sur. Asin sa gabos na inaabot ka na sa tuyang makusugazin malinaw na signal. Ano man po na sa indong pinagigibo sa mga panahon na ini? Mag-erebahan po kita. Sudma Valentine's Day pero nagpasimple sana sa mga may date. Sa mga mag-aragom na. Namun yan dapat ang okasyon simple na sana. Kung ano mayo ng draw date. Sabi bang kan iba ng mga millennial kadir ito date. Iyo takon mayong kwarta.
Ayan po ang problema ko niya ng mga panahon. Pag nag-ookasyon, kung minsan talagang laro sa mga pinoproblema kan mga kababayan niya to ang kwarta, pangangaipo sa buhay ngunyan. Masakit hanapon ang kwarta, madaling gastuson. Ikon ikamedyo maluho-luho pa. Tapos haluan mo pa nin mga kung ano-anong mga extra curricular activities sa buhay, ay talagang hard life. Madaling maubos ang kwarta, masakit hanapon. Maray sa mga buro bastante. So iba nga ni, karumayo ng pambakal na bura ka. Itong mga puso, bagay dyan, mga ready-made na. Tapos ireregalo duman sa indang mga namumutan. Tipid-tipid na. Report! Bueno, nasa linya si Diggs Martinez. Diggs, pasok. Good morning, karandang Kuya Philip. May nako kitang bareta halis sa probinsya din Albay na kung saan mayo daang napulang epekto o refleksyon sa kampanya sin serbisyo sa administrasyon ni Albay Governor Edsel Grex Langman ang mga kasong dadaklag sa iya na kansarong dating barangay chairman duman sa Banwaan kan daraga sa nasambitan ng probinsya kung hahaputon lokal na gobyerno kana probinsya nin Albay. Kasunod din kana magluwas ang sarong reklamo na tigsaangat sa Office of the Ombudsman kanakaging Martes duman sa Albay Governor Lagman dahil ini sa pag-ako ni na waiting protection money na nagkakantidad ni minaabot sa 8.16 milyones de pesos magpunda ini kana nakaging Agosto 2019 hasta Hunyo 2022 kana siya sisirbi na como vice gobernador kana sambitan ng probinsya na si Governor Lagman mayo da ining epekto sa iyang administrasyon kung paano siya matrabaho asin matao nin serbisyo sa mga kababayan na Albayano na dahil pananggit ini maapektuhan ang sa iyang pakikipag-koordinar sa mga namamayo kan departamento kan gobyerno na din pananggit doon pananggit ni Governor Lagman malinig sa iyang konsensya laban sa mga reklamo sa laban sa iya nadagdag pa niya na dahil nagkakamiton ang sa iyang posisyon bilang gobernadora na may influensyan si Saymana sa investigasyon na ikaw pang sabi siya na ipigsa na kanong gobernador ang akusasyon na ipigsumite sa Office of the Ombudsman laban sa iya. Yan muna Kuya Philip, anak ko niya itong bareta halis sa probinsya ng Albay ni si Karundang Diggs Martinez Sr. para sa RTNDCI ang Magmang Kairiba reporting. Report! Salamat Diggs Martinez sa mga eras mong informasyon hali dyan sa probinsya kan Albay. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Ipapahinanyog niya to itong manunugod mga sa pakikipag-ulay niya to kay Police Major Andrio Alcomendas na Chief of Police ka na Banwanin Buhi kapit duman sa nangyaring aksidente sa bihikulo. Insidente dyan po sa Barangay Santa Justina sa Banwaan Kanabuhi kan nagtalikod na simana na tulong mga minor de edad ang naerido sa kahit duman sa turaturang Rosie na so buot iyo mismo ang buminangga duman sa pampasahirong jeepney. Ang treste pati duman
mayong driver's license itong nagdadarakan Rosie na tura-tura. Kaya dahil po kita magparamaneho na mayong kitang lisensya sa pagmamaneho talagang masakit. So narog na kaya nigawang mga remalaso na nangyayari. Kumbaga sa iba nagpapaumay pa sa hospital. Pero sabi ni COP Alcomendas, igwa naman na pinag-uurulayan na o nag-uurulay na both parties na magkaigwa na lang nin amicable settlement. Kuyaan naging kapahayagan napit sa sendang progress report na pinagkukondukta ka na PNP Buhi duman sa sinambit ng nangyaring aksidente. Ngayon po nagkaigo na ng initial na pag-urulay ang both parties kung saan nag-sisettle sinda pero on progress pa ang urulay ninda. Actually yung digdisi sa mga party sa aksidente na gusto man na makaulay si itong taxidere sa driver kang jeep. Kaya kinukontak mo ito, tama na ito sa kustodiya mi, maurulay sinda ngunya na aldaw naman. Na para kung mapag-urulay nila kung ano akong masitil sinda or kung dahil masitil di mapailin. Kaso pero selling ni willing man makipagsitil ang both parties. Yan bagaan parte sa nakan mga nagin pahayag sa pakikipag-ulay kan mga pag-iriba niya to saka kita mismo kay Police Major Andrew Alcomendas na Chief of Police kana Banwanen na Buhi dapit sa indang pinagigibong investigasyon as in progress report kana sinambit ng nangyaring aksidente dyan sa barangay Santa Justina sa Banwaan po kana Buhi. Bueno, antes po kitang magpadago sa sarupang informasyon o report hali sa luwas. Report! Nasa linya si Kim Llorca. Kim, pasok. Maray na pag-aga karandang Philip, yan po kita ngayon digdi sa may Banwaan kan Balatan, digdi po sa particularmente digdi sa sentro kan Banwaaning Balatan. Kung saan po nagkakaigwa mo niya ng diskwento caravan and manlain-lain na mga ahensyas kan gobyerno, kan lokal na gobyerno kan Banwaaning Balatan. Yan po digdi, nahiling niya to sa mga naging bisita kan inigibong diskwento caravan si Sir J. Ablan nga kan BTI digdi sa Camarines Sur. And yaman po digdi ang sanggunang bayan kan Banwaaning Balatan and si Mayor Nina versus Balasbas, ang alkalde and si Vice Mayor and gabos na sanggunang bayan member. Mahiling po niya to ang mga produkto na pig-officer po kan nasabing programa ngunyan. May mga local production, local product na pinag-officer ngunyan. Mga produkto ng agrikultura as in mga katuwang na mga mall arog ka na LCC supermarket yan mandigdi and mga local production na alidig sa Banwaan kan Balatan. Baka aratyan may makaulay kita lalong-lalo na sa mga organizers kaning programa makaulay po niya tungo na pagkaaga. Mabalik kita siya na karandang Philip para sa pag-interview sa mga may mga objeto kaning programa ngunyan na pagkaaga. Binayan mo na karandang Philip ang pong dugang na impormasyon ngunyan. Sa lalo lokal niyo po si karandang Kim Llorca, Radio Ronda reporting. Report! Salamat Karondang Kim sa mga heras mong informasyon hali dyan sa Banwaan ka na Balatan, Camarines Sur.
Dagos po niya itong manood sa nangyaring aksidente dyan sa Barangay Santa Justina sa Banuan Kanabuhi na makangurungirhat. Ito pong nangyari. Talagang irido sa tulong minor de edad. Tapos so driver kan tura-tura. Itong Rosie na di sidecar. Buot sabi ka na PNP buhi kaskas kaya so padalagan kay itong Rosie na pinagmamaneho kan certain Sani Repatacudo or Sani Banyel pambira nung saro pala ining si Repatacudo iyo po ito ang driver kan jeepney. Talagang grabe ang gastos kay itong mga na-aksidente. Nagtao na nga ni tabang pinansyal sarong konsyal ka na banuaan ni buhi sa paagi ni Konsyal Marlon Tabalde ta Herakman subuot duman sa mga minor de edad saka itong nagdadarakan itong pamilya na iyon nagdadarakan Rosie na di sidecar. Dan masakit duman da mayo pala nitong driver's license. Tapos garo iyo paan may sala siyaan buminudal duman sa jeepning pampasahero. Kaya ang mangyayari kayo ni mag-uurulay na lang talaga ng both parties magtao na lang nin suporta tabang duman sa pamilya kan na aksidenteng lunad an 5 persona duman sa Rosing My Sidecar. Na grabe duman so driver. Pagkod ngunyan subuot nagpapabulong pa sa sarong hospital digdi po sa siyudad kana Iriga. Payo palan so tinamaan. Grabe tama. Tapos may pinagasambit pa ining si Major Alcominda sa Chief of Police kan Banuanin Buhi na talagang rampante ang mga tupada sa nagkakapirang mga bukid na barangay diyan po sa indang Banwaan. Kaya higot man sa iyang kampanya laban digdi sa mga illegal na nagpapatupada. Buti ni nagtuturo-taragbuan sa naman. Pero itong sabing baklay ng mga tupada kung saan magkataragbuan, duman matarambudan, mapurustahan. Bako man talagang igwanin na tuklong o itong tupada talaga na iba igwanin na mga tuklong na talagang iyon pinaggagibuhan kan patupada. Ini mga turo-taragbuan sa nagtuturo text gayon kung sa sinda pwedeng laban kan mga bit-bit nindang manok magtupada. Kaya ini higot ang kampanya kana PNP buhi laban sa mga illegal na patupada dyan sa sinambit ng Banwaan. Igwa na nga ni subot sindang nagkakapirang mga nadakop. Ano ba pati mga nagpapatupada subot dyan sa mga lamayan kan o itong pinagbibilaran kan mga gadan. Kung igwang nagagadanan na kapamilya. Hindi sabi nga ni Kayan kana PNP buhi. Kung igwang mga sugal-sugal na mga dikit sa naman ang purustahan. Tapos ining mga patupadang ini kumbaga tradisyon na kaya kultura kan mga Pilipino arog po kay ning bagay pinagpapasensyahan na sa naman ninda minsan
Pero ang sabi niya ni COP Alcomendas ay sindama untuk tanganing darakupon ang mga illegal na nagpapatupada dyan po sa Banwaan kana buhi. Siyempre may mandato ang Philippine National Police and Department of Interior and Local Government. Kapit digdi sa mga illegal na aktibidad, illegal na sugal na talagang higot ang kampanya kan DILG pati naman kan PNP laban sa mga arog po kayning aktibidad. Hoy, kumusta man pala na dyan sa Banwaan ka na nabuwa? Ki Consyal Manolo Xiano Luzon. Tapos ki Retired Air Force Alex Celeste. Saka ki Grande Kipord. Siyempre ki dating kagawad Lowiliano. Dyan po sa Antipolo Old Nabua Camarines. Hoy, congratulations pala duman sa 29 padis na kinasal kasudma. Sa kasalang barangay, mismong pinanginutan ni Mayor Rex Oliva. Ang pagkondukta kan kasal. Siyempre, ang dakulang bagay duman, dakulang ayuda sa mga kinasal. Tinawan kan local government unit kan syudad nin Irigan in 1,000 pesos plus sarong sakong bagas sa mga kinasal. Apera kayan nagtauman nin 1,000 pesos asin pagmati ko igwaman ning sarong sako pang bagas na idinagdag ang provincial government kan Camarines Sur. Kaya ngunyan may kumbaga igwa ng puhunan so mga kinasal. Kaya dikit sana ang importante igwa ng pambakal na panira. Pakausan ng subagas na itinao ang local government unit kan syudad din Iriga pati naman kan provincial government. Tapalanin o nagtaonin 95 bilyones dolyares nin ayuda an Estados Unidos sa Ukraine, Israel asin man asin duman sa Israel saka Taiwan. Ini an ipinasar kan Senado kan Estados Unidos. Sigun digdi 95 bilyones dolyares bill na dapat magkaigwanan na financial aid sa nasyon kan Ukraine asin man Israel pati naman Taiwan. Ini na ipasarna duman sa Senado kan Estados Unidos. Tapos ining susulong kan House Joint Committee on Special Privileges na langkawan kan mga
magkakanigong ahensya kan sa tuyang gobyerno na diskwento o ining discount kan mga senior citizens sa basic goods sa kada 500 pesos o ining 500 pesos kada bulan. Sa pagdangog kan Committees on Ways and Means, senior citizens asin PWDS pinagpahayag man ni Albay Representative Congressman Joey Salceda na igwang direktang kasuguan si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na lang kawan an discount igwa manin booklet o mayo di marhay kung arog po kayan. Kung minsan intero bagang binobro booklet an booklet kan mga senior citizen maski sa mga butika pati dyan sa sendang mga pinagbabakalan na mga business establishment. Tapos kung ipinadara sa na kaipuan pang may authorization talagang rinirikisang marhay kan mga tindahan pati naman kan mga tindahan ni bulong o ining mga drugstore asin butika an mga booklet kan senior citizen na nagbabakal. Kumbaga grabe an proseso minsan na inaagihan pag abot sa mga tindahan asin mga butika. Kundi siyempre nagpapasiguro man ang mga tindahan asin mga butika. Kung baka an iba baka uman para talaga duman sa senior citizen baka sa indang pamilya kung minsan igwa pong mga arog na sitwasyon na iyon ang ginagamit kan ibang mga kababayan niya to na makakuha ng discount so kapamilya maski baka uman senior citizen gagamiton so para sa senior citizen na magkaigwasin dan ng discount kapag bakal ng bulong asin iba pang mga binabakal o ining mga mayor na barakalon. Kaya kumbaga rinirikisa man na marhay kan mga tindahan asin drugstore kaya butika na sinambit ng bagay. May mga naghahapot arinda subutan mas malipot kasuod ma anduros gikan sa amihan o an love life pambihira. Siyempre, mas mainit ang love life bakong malipot. Andoros talagang malipot. Sakaan panahon niya tuungon yan, malipot pa nagbabago ang klima. Pero itong mga hobin pa, abang iinit kayan pag abot sa love life. Kaya lang kung minsan sa sobrang init, biglang nalipot, ang luwas, sorohayan. Mayong forever, sabi kan mga millennial. Kung aning nakaulay ko, kakantsawan kan sa iyaman sa ng pinsan na babae, so lalaki. Kaya iba na naman nga ito kaiba mo. Kung etong taman iba-iba ito kaiba mo. Pambihira niya ako. Naroon nagsasakone human itong lalaki. Tapos may nabibiktima pa daang may agom na ay pambira. Kaya ako mag-ingat ka takon masanggot ka. Pag mga may agom, delikado yan. Tinatao na pati na sumutor. Itong babae suman sa lalaki na nambibiktima ay masakit po. Pag arog ka yan, milita soltero pa, pero nagpapaka-asawa muna.
Hindi man da niya inako sa motor ta. Mas lalong delikado ito pag hinanap. Duman sa babae, takunan may sadiri ka na motor, ito lalaki na nabiktima niya. So, agom-agom manggayod pa sana. Mga rolib ina ini kung minsan magulo. Kaya mag-ingat ang mga kalalakihan na minsan iyan pinupunan. Then mga sorosilosan, tapos pwedeng mapasala paan lalaki. Pag napasala siya, delikado pa duman sa kasaruan kay itong babae. Kaya mag-ingat. Saka, dahil magparagibunin mga arog kaya na salto. Salto sa, ano yan, Kinaban. Hoy, kumusta man ki dating Congressman Sal Portuno. Man ki Ma'am Ju Portuno, ki Vice Governor Sal Portuno Jr. dyan po sa Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Siyempre ki Ronnie Maestrado. Duman sa nasyon kan Israel, tiga report kan Health Ministry kan Hamas ran territory na day mababa sa 52 katawan binawian in buhay sa ikinasang heavy strike kan Israel duman sa Rafah sa southern Gaza. Sigon sa Hamas government, 14 na karungan asin tulong moske ang tinamaan kan nasambitan ng pag-atake kan Israel duman sa Rafah. Kung marumruman, enot ng pinagsaysay kan Israeli Defense Forces na nagsagibo ni inin sunod-sunod na strike sa terror targets duman sa Shabora sa southern Gaza Strip. Marumduman man kan Oktobre 7 pinagsugo ni punong ministro kan Israel na si Benjamin Netanyahu sa indang grupo na magpreparar ni na sarong ground offensive duman sa Rafah asin anhoring pangenot na sentro kan populasyon kan Gaza na dai panalaog kan mga tropa makalis ang pag-atake kan Hamas na nagpabungkaras kan gyera. Kaya maribok pagiraray duman sa nasyon kan Israel sagkod ngunyan ay papu giraray natatapos ang gyera. An iriwal kan Hamas sa kan gobyerno kan Israel. Sakit tigdi sa mga nadadamay na mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho po duman sa nasyon kan Israel asin Lebanon. Kaya nantis po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Got
kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Agos po kita digdi sa tuyang programa. Saong ko lang ining ipinadara hali dyan sa Regional Trial Court, 5th Judicial Region, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Respectfully forwarded to RTC, MTCC, and MTC judges of this station. RPN-DZKI, DWIR-FM, Good Vibes Radio, and DWEB-FM. President of the Rinconada Bar Association, Chairman of the Paris Pastoral Councils of the Parishes of St. Anthony of Padua, Our Lady of Fatima, and Nuestra Señora de las Angustias, Presidents of the Kiwanis Clubs of Iriga City, Iriga Superstar, Metro Iriga Rinconada Aces, and Rinconada Nightingales Rotary Club of Iriga, Chamber of Commerce and Industry Iriga City, and the Chapter Commander of the Order of the Knights of Rizal. Here with opening of the application or recommendation of the following positions. A. Court of Appeals, Associate Justice. 1. Vice Honorable Mariflor P. Castillo, who was appointed as Presiding Justice of the Court of Appeals on 14 November 2023. Tapos number 2, Vice Honorable Oscar B. Badillas, who will compulsorily retire on 21 April 2024. And number 3, Vice Honorable Ramon R. Garcia, who will compulsorily retire on 10 May 2024. Vice Honorable Alfredo D. Ampuan, who will compulsorily retire on 6 of June 2024. B. Sandigan Bayan, Associate Justice. 1. Vice Honorable Oscar C. Herrera Jr., who will compulsory retire on 23 May 2024. Number 2, Vice Honorable Efren N. De La Cruz will compulsory retire on 18 June 2024. And Ombudsman Special Prosecutor Vice Edelberto G. Sandoval, whose term will expire on 27 June 2024, pursuant to the announcement of the Judicial and Bar Council, BBC, dated February 6 this year, directing its widest publicity. Nakapirma po digdi si Maria Claresa L. Pasis, Executive Judge, sinman certified through Xerox copy, City or Attorney Harlet R. Arroyo Potencio, Clerk of Court 6. Tapos ining manunungod baga sa resolution number GBC 1001-2024 of the Judicial and Bar Council, dated January 13 this year. Resolution providing for a reckoning date
for the constitutional and statutory qualifications for applicants under Rule 2 and amending the reckoning date for the required years of service of applicants under Rule 3, Section 3, A, Paragraph 3 of the 2020 revised Rules of the Judicial and Bar Council, GBC number 2020-01, and supplemental announcement for vacant judgeship positions in the National Capital Judicial Region, NCR, Region 2, 3, 4, 5, and 7, 8, 10, and 11, and Region 12, pursuant to the announcement of the Judicial and Bar Council dated January 31 this year, directing its widest publicity. Nakapirma manggiraray si Executive Judge Maria Claresa Alpaces, asinman si Attorney Harlet R. Arroyo Potencio, Clerk of Court, 6, digdi sa Office of the Provincial Sheriff and Notary Public. Hoy, kumusta man ki Sir Jerry Navarez kan Ligao City an LTO Chief. Siyempre ki punong barangay Nini Ablan dyan po sa San Jose Baaw, Camarines Sur. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kay Banya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Sa luwas nagpaabot nin mga reports. Sinda Diggs Martinez sa Sinman Kim Llorca dyan sa Banwan kana Balatan. Ako man po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan sa inyong daing sawang pag